Enethunga isengelwa phansi sondelani mawethu sinivubisela ngeselo lamathwela amadala ngalenhlwa amasi alwa ntubululu molweni ekhaya. Nanjengoko iqukunjelwa namhlanje inyanga yabasetyhini kweli ye-SABC ithethe nabasetyhini abahlala ezitalatweni kwisixeko saseRhawutini malunga nentlalo yabo nemingeni abadibana nayo mihla le. La manina athi awazive khuselekile nakule nyanga ibekelwe ukuphakamisa ukhuseleko lwawo. Le nyanga yethupha ka-August kutsho ibhiyozelwa kweli loMzantsi Afrika njengenyanga yamanina. Kuqatshelwa indima edlalwa zezimbokotho kukwajongwa nemingeni abasetyhini abasajongene nayo kule mihla siphila kuyo. Abasetyhini abahlala kwizitalato zaseBramfontein eRhawutini bathi sekuphele phantse iminyaka 10 oko bengenandawo zokufihla intloko kwaye bathi baphila ubomi bentshontsho ezitalatweni. Ke na le kgwedi ke le mona. Empa bonnete ha ke a kgotsofala ka taba tsa ditsotsi. Kubuhlungu kakhulu ukuhlala apha kuba kukho nezikrelemnqa ingakumbi ebusuku. Sihlala siphantsi koloyiko asikhuselekanga. Ndineminyaka e68 ndiyaludinga uncedo. Bashimane ba le banyana ba sale batsha bana le hore ho utswetsa mona. Sibelwa impahla zizikrelemnqa kwaye akukho nto sikwazi ukuyenza kuba singamanina ahlala esitalatweni. Asilali buhlayo ebusuku. Uzodwa Mlotha oneminyaka engama-63 uthi uye wahlaselwa kule veki iphelileyo. Kodwa ke ebusuku asilali nazo i-criminals zigcwele njengoba nangoku kunzima ootsotsi abasiphumzi siphansi phezulu ulala usothuka ubheka phezulu bayagqitha njengoba nawo waqola amagazi apha phambi komnyango. Siyalwa kunzima icrime iningi kakhulu eTransnet kudala sirepota ngecrime enogqila abantu bangaphandle kakhulu. Lamanina baluluqutha-quthano ngaphakathi kwentsapho nentswelangqesho njengezinye zezizathu zokuba baphile ezitalatweni. Esi sisikhumbuzo sokuba kukho isidingo sokuba kuqinisekiswe ukuba kuphakanyiswa kukhuselwa amalungelo amanina. Intsapho zamaxhoba omlilo nabasindayo bahlanganisene namhlanje ngaphandle kwesakhiwo sasewusindiso eRhawutini ukuhlonipha amaxhoba kwaye anyanzelise ubulungisa ngalomlilo wango-August 2023. Idangatye lomlilo kweyethupha ukutsho ngo-August inyanga ngo-2023 laqoqisa lisehlukanisa inyama nomphefumlo kubantu abangama-77 ze kwashiyeka abangama-88 bonzakele ngokumandla. Kambe ke ngaphandle kweso sakhiwo saseusindiso eRhawutini uluntu lukhalazele abasemagunyeni. It is about a struggle for justice. But also a remembrance on and by itself, because it cannot be right that 76 poor black lives were lost in such a tragic manner and the country pretend as if nothing has happened. This was a tragedy. All of these were children of, were children, were mothers, were fathers, were brothers and sisters. It is also about a neglect in terms of provision of social services, water and electricity, that have obviously aggravated what would have been a minor manageable blaze in an event that there was water. Kananjalo uluntu luthe lulangazelela ubulungisa ngalentlekele bechocha entlange lithi abakulawulo abakwazi ukuqhubeka nokubalahlela kwesinomhlwa ekusileleni kwabo kwiinkonzo zozinziso zoluntu. Justice for us means making sure that there's never ever another Usindiso tragedy. The fact that in the span of the 2 years since this tragedy, we have seen many more tragedies like this in the inner city, but in informal settlements around Greater Johannesburg and across the country. It means that the ruling class is not appreciating what has happened here and addressing that. We want the housing crisis to be addressed. Ukanti ke uluntu oluxhwalekileyo luthe urhulumente makasithabathele ingqalelo isidima somntu ontsundu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Umphathi wezempilo KwaZulu-Natal Nomagugu Simelane uvakalise inkxalabo kukwanda kwamanani okuxhatshazwa ngokwesondo kwabantwana abangamantombazana namakhwenkwe kwiindawo ezikumantla seThekwini. Ukanti kwavule ngokusesikweni iziko elitsha lamaxhoba okudlwengulwa ithuthuzeleka kwisibhedlele iPixlika Isaka Seme kwaMashu eThekwini.
Eli ziko libonelela ngenkonzo zoluleko lwengqondo kumaxhoba odlwengulo kwaye ikwayiyo nendawo apho abo bahlukunyeziweyo bangafumana ukuhlolwa ngokwezempilo ukanti onontlalontle kunye namapolisa bayafumaneka ukunceda amaxhoba. Iphatheka kabi ukuthi ama clients esiwabonayo sibona eba mancane unyaka nonyaka awabi mancane nje kuphela ngokwe age kodwa even nokwe gender sesibona manje amantombazana ana 2 years edlwengulwa bafana bana 2 years bedlwengulwa even abanye abancane kunalokho ingakho sithi cha asikasixoxe nabaholi bomphakathi amakhansela sibe nohlelo olusimikisa emphakathini lapho siyoxoxa khona nomphakathi ukuthi le nkinga sizoyilungisa kanjani. Ukwahlabe ikhwelo nakwinkokheli zasekuhlaleni ukuba zingenelele kulenyewe nanjengoko ithande ukuqatsela uthi amanina wanokwazi ukuzilwela odwa lungekho ungenelelo lwamadoda. Is someone who thinks a 2-year-old girl or boy is a fair game, then it means as a society we are now reverting back to primitiveness. That is why I am talking to councillors, I am talking to the Department of Health to say, can we go back to communities and speak to men in particular to say, how do we address this issue? Because we are not saying women don't rape, but the majority of perpetrators currently are men. Amaxhoba odlwengulo abongoziwe ukuba alisebenzise eliziko kwaye ukuba ajongana nodlwengulo aye emapoliseni. Sikawuleswa rhuqa ikomiti ephezulu yeqela lamakomanisi SACP igqibe kwelokuba iqhube nokungenela unyulo lomasipala kunyaka ozayo okukuthethwe xa bekusongwa indibano bibanjwe leli qela namhlanje eRhawutini. Ubudlelwane phakathi kweqela lezopolitiko iANC kunye neSACP buya busophuka nangakumbi nanjengoko eliqela lamakomanisi lisaqhuba namanyathelo alo ajonge ukungenela ulonyulo lukarhulumente wasekuhlaleni. Exercising our rights, the SACP will contest the 2026 local government elections to defend, advance and deepen the national democratic revolution in connection with the pursuit of socialism while confronting the failed neoliberal policy regime imposed since 1996 under GEAR and subsequent reformist policies. Those who invoke selective amnesia ignore that the SACP rescinded its short-lived initial statement on GEAR, replacing it not only with subsequent statements, resolutions and declarations, but above all, also with a consistent campaign against the policy. Unobhala jikelele walombutho uSoli Mapaila ulumkise amalungu athile weqela leANC azenza abalibali nabathyola iSACP njengombutho onyolukileyo ukwathe eliqela liza kuqhuba ukungenela ulonyulo kuba iANC yoyisakele ukuzisa utshintsho. The SACP rejects the argument that when contesting the 2026 local government elections, it should do so on a platform of a socialist revolution alone, detached from the national democratic revolution. This argument is theoretically flawed and risks provoking the very conflict with the ANC that its proponents claim to avoid. Eliqela lithi alizukubuya mva ukungenelela ulonyulo kwaye liza kujongana nemngeni ejongene nabasebenzi beli. Xa siyivala lenyanga yabasetyhini sikhwebe uMamfene waseMthatha othe wathweswa ngamawonga ngamatyeli ngobugcisa bakhe ubuqaqambeko imiboniso bhanyabhanya nakumaqongo ohlukeneyo. Uzikhona Sodlaka uthe makabhiyozela iminyaka engama-20 ayiqongqothayo kwicandelo lobugcisa lokuba ngumdlali weqonga ngokubamba imisitho yokukhanyisela nabanye emasterclass kweli jikelele. Sibotise sikwamkele sikhona khawutsho yintoni yakuqinisekisayo ukuba lubizo lwakho ukuba ngumdlali weqonga? I think at this point Bhuti, you know, xa ubizelwe lento yenziwa sithi yodlala eqongeni, first uyiva ngaphakathi. Uthi ke ngoku usawuyenza phambi kwabantu baqhwabela izandla. Baphinde bakunike nembasa. Baphinde bangathi xa kuvela wena baqumba kanye bayicima iTV uyoqonda ba hayi unyaka oqala uphelile nowesibini nowesithathu nowesihlanu nowesishumi. Ishumi amabini? Inobe ikhona into right. Khawutsho ke Mamfene yiphi imingeno gagene nayo kulomsebenzi wakho? Best support, best lead actress, ISAFTA, best actress in the soap, Gqeberha, the Empire, Generations, njalo njalo, are awarded for almost zonke.
Khawutsho mfene abanye ke baye baliceke licandelo likamabonakude ngokuthi alinamali. Ungaphefumula uthini kulonto? Into wena efuna ujongwa bhuti into yakwa arts iyakurhalela into mana mayike ilegislate ihambe ifike eParlamente ijikiswe kanti uba ingangajikiswa mhlambi kungaba khona imithetho eyenza into bana abantu banikwe lento bafanele mabayinikwe. So andizukwazi bandithi ayinayo imali bandithi ayinamthetho ngoba into engenamthetho iyadelelisa kodwa ngamanye amaxesha iyenzeka ngamanye amaxesha ingenzeki le mali but into esiyaziyo into bana towards uMzantsi Afrika siya contributor si-arts and culture i-billions per annum therefore inoba imali khona but Khawutsho ke qabaqaba ngephulo lakho i-masterclass. I-masterclass yandi-excite kakhulu because ndithe ndisowujika ndafika kulo nyaka wesi-20 kwa-arts I realize into yobana rather than into yobana ndijayive ndedwa ndicelebrate mna kuphela mandike ndikhangela abantu abakule position enandikuyo mna 20 years ago ndisaqala inoba mhlawumbi kunganjani uba ndingabacreatele ezi opportunities ndingazange ndizicreatelwe mna uba mhlawumbi ndingababamba ngesandla ndihambe nabo ndiye phambili kwezi ndawo ndikuzo ngoku nabo inoba mhlawumbi ndingabatsibisa noba yi-10 years. Ngamafutshane ke Lisa khawuphosa amazwi kwabasetyhini nabantwana abasenamaphupha abafuna ukwafezekisa. Buti I think ndifuna ukuthi kwabantu abangomama nabantwana intombi kanti nabafana into yobana ibalekile into yobana uthi xa sowuzithembile ngalento ufuna uyenza bomini uzinikele ngokuyisebenzela kakhulu iyasetyenzelwa into xa uyithanda. Shoshubekho ke mafele. Enkosi bhuti. Ngilixa kulima kubonakala ngokungathi into yamadoda abasetyhini kwindawo ezisemaphandleni eMpuma Koloni bathabatha inxaxheba kwezolimo. UNandipho Sodwele waseBizana ungumseki weNalumbinda Projects egxile kuMbono Bomvu, imbotyi nemifuno. Lo wasetyhini oneminyaka engama-30 ubudala uqeshe abasebenzi abahlanu abasigxina kunye nabangama-40 abasebenza ngamaxesha athile rhoqo ngonyaka. Sele isibhozo iminyaka lo kaSodwele wathatha isikhundla sokuphatha apha esithatha kumama wakhe. Batyala umbona neembotyi kwihektare ezingama-22. Umbona uye uthi ugutywe ube ngumilimili. Ndiye sebenza nabantu abangoomama ngoba oomama imali bayisebenzisa ngokubeka ukutya. Kumele ube ngumntu persistent ngumuntu osebenza ngokuzikhandla enzele uzokwazi ubana unqonqoze kude kungeneke kuminyango ekwazi ukuncedisana nathi kwi-farming. Basebenzi abasesigxina kunye nabafundi abalishumi abaze ngoqeqesho. Lapha ndifike izinto ndingazazi tu ndifike ndafunda apha. Lo kaSodwele uthi kusekukhulu angakwenza. Into kubana uEyethu Special Maize Meal abe khona phayana ezitolo kwezinye impuphu njengempuphu esiyivelisayo apha eBizana Alfred Nzo. Isebe lezolimo limemelela kulutsha lungene kwezolimo. Ndisa kakhulu silisebe sinokuba bonisa indawo apho banothi babolekwe imali xa basebengosomashishini. Amafama asezilalini amemelela kwicandelo labucala lityale izimali kumafama asakhasayo. Ndingulwandile Mbulali eBizana. Kuxhaphake iziganeko zobuqhophololo kumakhasi onxibelelwano kurhwetyeshwa ulutsha ngelithi la ngamathuba omsebenzi phesheya kwelwandle. Namhlanje sithetha nentatheli ezobuchwepheshe uSandile Hlangana ukudandalazisa ubungozi kula maqonga neendlela zokuthi qwa kumlisela nomthinjana ungangena emgibeni. Masikwamkele Mqathi. Khawutsho ingaba abaphembeleli kumakhasi onxibelelwano bangaqaphela njani ubuqhophololo ekwenzeni kwabo imali kumakhasi onxibelelwano? Kubalekile phela uba siqale ngento ethi i-social media inemithetho. Lento siyibiza ngoba zi-terms and conditions, indlela ozawuthi uyisebenzise ngayo i-social media. Kodwa kubalekile into yokokuba phela siyikhanganye into yokokuba aba bantu sibabiza ngoba zi-celebrities banoxanduva lokokuba zonke izinto abazenzayo kule nto yoba bethenjwa bethandwa nangabantu bayenze ngale nto sithi ba-responsible. Nawe xa usebenzisa social media ke nawe phele kufuneka ube responsible ubonisa into yoba uzisayinile i-terms and conditions. Khawutsho Mqadi, uthini umthetho ngamaxhoba oyeleyo ngabo babathengiseleyo babathembayo?
umthetho wase South Africa uqinile phela kangangokubana uba uyenzile lento yokushishina ngabantu uye ugwetywe iminyaka oyigwetywayo ke iyaba phaa ku10 okanye ku15. Kubalekile ke ukuthi ke xa ubona imisebenzi loluhlobo ku social media uqala ujonge ku Department of Labour phambi kokuba upakishe ibheki zakho okanye uaprayele imisebenzi. Ngawuthi mqadi intsola ngqesho ungayamanisa mhlambi lentsola ngqesho kulutsha yiyo lento yenza lento phela kodwa kubalekile ukuthi kukho lento kuthiwa sizi-stakeholders otishara mabadlala indima yabo ii-communities mazidlala indima yayo kwakunye nawe umuntu ofuna umsebenzi dlala indima yakho uqinisekisa into yoba xa uaprayela le misebenzi uaprayela umsebenzi okhona. Njeke ncutshe ke Mpondomise uphosa amazwi engcebiso kulutsha ngalamaxesha social media. Hamba uye ku-Department ye-Labour iwebsite yabo kulapho uzawuverifya khona ukuthi lo msebenzi uaplayelayo nguye nawo okanye ayinguwo. Okwesibini uye ku-Department of International Relations nabo baza kubonisa ukuthi wenza njani kodwa hlala uqaphele ke kuba kukho lento kuthiwa if it's too good to be true it means ayiyo. Sithi chochubekho Umthetho ilayo ka-2022 ngemveliso zemidiza nolawulo lwezinye indidi zemveliso ezishayayo kumele ulawule ukusetyenziswa kwemibhobho etshayayo i-vaping ukutsho ezikolweni. Ukuthethwa ngonjengolwazi Richard van Zyl Smith wecandelo losuleleko lwemiphunga nothintelo lokuyunivesithi yaseKapa wenze iziphakamiso kwimfunalwazi yasesidlangalaleni eqhutywe yikomiti yezempilo ngecuba nezinye imveliso ezisondeleyo epalamente. I-vaping kukufunxwa komsi wecuba ngaphakathi nangaphandle. Msi lowo onenjongo ephuma kwimidiza yombane elungiselelwe ukutshaya. Lo mthetho ucetywayo wathi wathaca kwipalamente yesithandathu kodwa uphinde wabuyiswa emva kokuba waphelelwa lixesha. Ingcali zempilo zixhalabile. We have not seen this explosion, this usage of vaping previously. We know that youth tobacco has been present. There are some estimates, although the numbers are very small, from 2016 South African Demographic Health Survey, showing that vaping is there but not particularly high. Kwakho kuphinde kwavezwa into yokuba i-vaping ngabafundi ezikolweni ikwizinga eliphezulu xa kuthelekiswa nokutshaywa kwecuba okanye ezinye indlela zemidiza yokutshaya. Children are affected by tobacco and nicotine in a number of ways, even if they don't actually use them themselves. This can begin before they're born and continues throughout their childhood and to adulthood. Kwindaba ze-SABC ndingu-Abongwe Khobokana ndiseParlamente. Kakade besingena kuphothulwa ngekasengwa eza ngomso zingolukamageba de kubelihlelizayo idlani ngabile ningophusi.